Madona, ghemo da catarsene quatro, a xe 5:30, ma no xe posibile na roba del genere. Sì, lo so, ma dime ti, el Signore, vuoi aspetare ancora tanto? Sempre sti omeni in ritardo, sempre, me so rota e bae, ogni volta. Te pare posibile na roba del genere? Alora, se no vien minimo co un maso de rose rose, varda, sto giro basta. No vojo gnanca pi vederlo morto, ghe meto la croxe e la croxe. Dime ti, varda, stare qua a spetare la gente. L'è rivà! Oh!